Kemarin dio ado secret. Iyo, Semeru. Bentar ya. Aku pergi. Mano dio? Sehat-sehat be? Dak tahu, men di uji Rabu kemarin ini lah dites lagi, dio sudah lah negatif. Oh, jenguk kemarin ya, Bang? Kondisi dio. Sehat-sehat bae. Jadi ado kami tu kan, editor balik lagi ya. Kosong jadi bangku tadi. Editor keluar. Cuman ibu itu bae tegak macet ke lama-lama. Iyo, mantap.